Muhyiddin Al-Maribari, Syekh Abu Bakar Al-Syafra, wa khairati abaina wa ummahatina wa jaddatina wa ashdadina wa ikhwatina wa akhwatina wa man lahu hukun alaina wa alaihim wa li fadlil hawajina min hawajid dunya wal akhirah ma'arahati wa tumanati wa salamah fi dina wa dunyana wa akhirati umurina syai'un lillahi lahul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Summa sholatu ala rasulil mustafa wal ali ma'sabin wa tuba'in wilah. Summa sholatu mongko nuli utawi piro-piro mongko nuli utawi tambah rahmat nari saking Allah. Summa sholatu mongko nuli utawi tambah rahmat saking Allah iku ala rasuli muga tetep ing atase Nabi Muhammad kang dadi utusane Allah, Al-Mustafa kang dipilih saka Rasul, wal ali lan keluargane Kanjeng Nabi, maksudin saratane sahabate Kanjeng Nabi, wa tubae lan pira-pira wong kang manut ing sahabat, wa tubae lan pira-pira wong kang manut maring sahabat wila khalimuli summa sholatu ala rasulil mustafa wal ali ma'shabin wa tubain wila. Mudah-mudahan rahmat Allah senantiasa dilimpahkan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu. Yang kedua, wal ali dan keluarga Nabi. Yang ketiga, dan para sahabat-sahabat Nabi. Yang keempat, dan pengikut-pengikut Nabi. Wa tubain, pengikut-pengikut sahabat. Ba'daan ata'in dalam saus yang neka'ake sopa musonef. Ba'daan ata di dalam saus yang neka'ake musonef alhamdulillah kelawan hamdalah salasa mengaping teloni sopa musonef disolati kelawan solawat. Artinya solawat itu menggunakan tambah rahmat ala Nabi ngantasi Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imtisalan krono manut boleh maca selawat monggae. Imtisalan krono manut li amrillah maring perintah Allah Ta'ala khaliqul Allah biya kawan sholawat khairu qala sekiranya ngendika Allah ngendikane Allah ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wa sallimu taslima. Asale ngono, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wa sallimu taslima. Krana Allah lan malaikat liya dungakne selawat marang Nabi Muhammad, maka ya ayyuhalladzina amanu wong-wong kang padha iman marang Allah shollu dungakne selawat sira utawa maca selawat sira alaihi ngatasi Kanjeng Nabi
Wasallimu lan dumakno salam sira ing Kanjeng Nabi tasliman kelawan dungaaken salam keselamatan temenan. Jadi begini, kemarin kita sudah bicara tentang basmalah. Basmalah Bismillahirrahmanirrahim sebagai pemula dari setiap langkah. Kanjeng Nabi dawuh, "Ku amrin bibalin la yubda'u fihi bismillah wa huwa abtar." Ada sing dawuhe wa huwa aqta. Di perkara bagus sing ora dimulai dari bismillahirrahmanirrahim maka abtar, ya arpe kalau sing akto arpe kurang barokai. Jadi lek pengen apa-apa dibarokai Allah, arep nglakoni perkara apa saja yang baik-baik saja harus maca bismillahirrahmanirrahim, minimal bismillah. Kanjeng Nabi ini dawuh, "Idza wada'tum faqul bismillahirrahmanirrahim wa idza waqa'tum faqul bismillah." Ya kuwi arep wudu maca bismillahirrahmanirrahim sampai khim. Wa idza waqa'tum, kalau kamu akan menemui bujuk cukup bismillah. Itu biar berkah, biar barokah. Yang kedua kemudian bicara tentang mabadi'ul fan, prinsip-prinsip dari disiplin ilmu, mulai dari definisinya ilmu, pengambilannya ilmu, sasarannya ilmu, targetnya ilmu dan lain-lain. Itu namanya mabadi'ul kham, mabadi' asyra. Inna mabadi kulli fannin asyra al-haddu wal mawdu'u wal masamrah dan seterusnya. Kemudian yang ketiga, ilmu alif bicara tentang hamdalah. Seperti kita terangkan kemarin bahwa ketika Nabi Adam diturunkan yang langit, yang bumi dari langit, bingung ya baik. Nabi Adam bingung, ya Allah, kalau teng bumi ini butuh mangan, dimuat nyawa, ini ibadah. Ajarilah saya tentang nyambut gawe dan memuji pada panjenengan. Jadi Gusti Allah jauh karena jadi nyambut gawe itu pertama-tama yang diminta oleh Nabi Adam kepada Allah ketika Nabi Adam itu turun dari surga ke bumi. Karena ternyata di bumi ini enggak tersedia apa-apa. Kalau di surga pokoknya garek nyangga, pengen mangan wis ono, pengen minum wis ono, pengen apa saja, pengen buah-buahan wis tersedia. Nah kalau di bumi kan enggak ada itu. Maka Nabi Adam bingung. Nah, kalau bingung, matur yang Allah, Allamanil kasba ya Allah. Kulo panjenengan ajari satu nyambut gawe. Jadi, wa'allimni 'allimnil kasba wa 'allimni syukra. Ajarilah pada saya ya Allah tentang golek rezeki dinuang nyawa awatis kuat ibadah. Wa'allimnil asyukra wa 'allimni syukra. Dan ajarilah saya bersyukur. Maka Gusti Allah dawuh, sapa wae anak putumu besok sing maca alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida, ya, pagi 3 kali, sore 3 kali, maka akan saya cukupi rezekinya dan akan saya beri berkah rezekinya. Itu salah satu daripada
keistimewaan hamdalah. Ada kiai Pancasila disolawati, NKRI itu disolawati. Allahumma sholli ala Pancasila, Allahumma sholli ala NKRI, mana ya, Allahumma sholli ala Banser misalnya. Nah itu keluar dari konteks ya. Sholawat itu ya kayak gawe Syekh Jaluddin ini. Summa sholatu ala Rasulil Mustafa wal ali wassahbi wa tu'ba'in wala wila sama. Jadi kanjeng Nabi ala Rasulil Mustafa satu, yang kedua wal ali keluarga kanjeng Nabi, maksahbi sahabat kanjeng Nabi dan para pengikut Nabi. Nanti akan kita jelaskan satu-satu. Selanjutnya, Kiai Musonep maca sholawat mau dasare. Dasare Kiai Musonep menghadirkan sholawat di dalam pembukaan kitab beliau itu dasarnya imtisalan li amrillah. Nomor satu, mengikuti perintah Allah. Karena Allah perintahnya, ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wa sallimu taslima. Nah, kita juga begitu. Kita itu kalau mau sholawat wae, ya. Sholawat kan banyak itu. Sholawat tarian, sholawat mujiat, ada sholawat tibbi qulubi wa dawaiha, ada sholawat nuril anwar, macam-macam lah ya. Ada sholawat Nabi Agam. Sholawat Nabi Agam ya sallallahu ala Muhammad. Kenapa disebut sholawat Nabi Adam? Karena ketika Nabi Adam dulu akan menikahi Siti Hawa, itu didhawuhi karo Gusti Allah, kudu mas kawin. Ora berakad tok. Mas kawin ini apa Gusti? Maca sholawat. Sholawat niku napa? Sholawat itu maknane rahmat. Dateng sinten? Yang putumu, uyutmu, keturunanmu sing nure wis tak gawe sadurunge aku gawe apa ae langit bumi malaikat jin setan lan manusia. Sinten asmane Muhammad. Pripun lek numpak sholawat sallallahu ala Muhammad. Maka Siti Hawa itu dinikahi oleh Nabi Adam itu mas kawinnya bukan uang ya, tapi bunga sholawat yang ini Gusti Kanjeng Nabi. Ya. Apa bentuknya apa? Ya tadi itu sallallahu ala Muhammad. Itu nemen-nemene awakmu bisa rapi gak duwe. Ya nirwane Mbah Nabi Adam maca sholawat di rokok, tapi ya baca. Jadi sholawat itu macam-macam. Semuanya baik, kecuali yang tidak jelas sanadnya. Sholawat itu harus sholawat yang muktabarah, sama dengan thariqah harus muktabarah. Untuk menjadi muktabarah itu ada standarnya, ada kriterianya. Boleh semua sholawat kemudian diberi peluang tanpa standar yang benar, dengan sanad yang sahih dan lain-lain. Makanya akhirnya sallallahu ala Pancasila karuan mungkin. Pancasila itu tidak jelek, ya api, tapi harus dibablas nih.
derajatnya untuk dipadani Kanjeng Nabi. Untuk dipadani Gusti Kanjeng Nabi, ya enggak lah. Jadi Kiai Musonnet mengajari pada kita tentang pentingnya sholawat dan didasari atas perintah Allah yang berbunyi ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wasallimu taslima. Jadi memang ini perintah dari Allah kepada siapa? Kepada alladzina amanu, kepada siapa saja yang beriman kepada Allah. Kepada siapa yang beriman? Termasuk awake dhewe diperintah oleh Allah untuk membaca sholawat. Dan hukumnya membaca sholawat itu sunnah. Ya, bahkan ketika orang itu selalu menghadirkan Nabi Muhammad dalam diri kita, dalam hati kita, dalam keluarga kita, maka Allah tidak akan menyiksa orang itu. Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa anta fihim. Gusti Allah itu ora bakal nyiksa marang kaum wa anta fihim, sedangkan kau ada di situ. Kalimat ada di situ itu bisa lahwiyan, bisa maknawiyan. Bisa lahwiyan karena secara fisiknya, yaitu waktu Nabi urip gesang. Nah, sekarang cara menghadirkan Kanjeng Nabi itu tidak harus secara fisik. Ya bagaimana? Ya mencintai Kanjeng Nabi dalam hati, ya, menjalankan perintah Kanjeng Nabi, meninggalkan larangan Kanjeng Nabi, menjalankan tuntunan Kanjeng Nabi, memperjuangkan tinggalan Kanjeng Nabi. Itu namanya menghadirkan Rasulullah dalam diri kita. Nah, termasuk membasahi mulut kita dengan sholawat. Membasahi mulut kita dengan sholawat, mempelajari hati kita mencintai Kanjeng Nabi, itu artinya menghadirkan Nabi Muhammad dalam diri kita. Allah mengatakan, ketika kamu ada di tengah-tengah kaum, maka Allah tidak akan menyiksa kaum tersebut. Jadi awal itu saya itu musibah, corona, musibah macam ini. Ya kalau kita kembali kepada ayat Quran tadi itu ya saya mau sholawat. Kalau orang jenis sholawat tibbil qulub, ada apa wi? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Itu kaitannya dengan ayat tadi itu. Wa anta fihim. Jadi penting sekali menghadirkan Nabi Muhammad dengan sholawat, dileboknya di hati, diamalkan perintah-perintahnya, dilakukan ajaran-ajarannya, diperjuangkan tinggalan Kanjeng Nabi. Itu wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa anta fihi. Gusti Allah ora bakal nurunke siksa. Itu nggih salah satu faedah. Yang pertama, sholawat ini didatangkan atas perintah Allah. Yang kedua, wali qaulihi lan para ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawe Kanjeng Nabi ini man utawi sapa wae iku lamun ndongaaken rahmat sapa man alayya ing atase ingsun fi kitab den tulis ing dalam kitab kowe nulis Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad misalnya.
lam tazal mongko ora wis ora leren-leren, yakni selalu sopal malaikat iku tastaghfiru nyuwunake ngapura malaikat lahu maring man madama selagine ijih langgeng apa ismi jeneng ingsun iku fi dalikal kitab dalam mengkono-mengkono kitab jelas dinulis Allahumma sholli ala Muhammad itu mendatangkan malaikat yang selalu memintakan maaf dan ampunan. Lek wis dibuser hilang. Satu itu yang dibuat dasar dawuh Allah dan dawuh Kanjeng Nabi. Dawuh Kanjeng Nabi ini wali qauli lan krono manut dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man utawi sopane wong iku syarrahu bungahake ing man apa ayal taqiya yen ketemu sapa man Allah ing Gusti Allah wa huwa utawi Allah iku radin anhu wa huwa utawi Allah anhu saking man iku radin gak kang ridho yufal yuksir mengekeh-ekehno sapa man binas sholati saking maca sholawat alayya ing atase ingsun ya barang siapa yang nanti di akhirat pengen ketemu Allah dan Allah ridho perbanyaklah maca sholawat sholawat kuwi apa salah satu keutamaannya bisa meridakne Gusti Allah. Jadi sapa sing pengen uripe diridani Allah sing akeh maca sholawat. Kok ngono? Ya iya kok nglakoni perintah Allah. Sholawat kan diperintah Allah. Ketika kita jalankan ya Allah suka, senang pada kita. Kalau wong ya anak diperintah dilakoni mesti wong tuane bungah, wong tuane ridho. Lek wong tuane wis ridho ora usah njaluk, wong tuane wis pengin ae nukone apa. Gusti Allah ya ngono. Perintah kawulane ya ayyuhalladzina amanu shollu. Berarti maca selawat yang kekasihku jenenge Muhammad terus dilakoni. Ya tentu Allah ridho paring kawula sing mau kae, sing maca sholawat mau kae. Kenapa? Karena dia menuruti perintah Gusti Allah. Menurut ya, rasionalnya seperti itu. Yang ketiga, mansarrohu itu yang kedua. Yang ketiga, wa qawlihi lan rono derek dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh ngene man utawi sapane wong iku aksara ngakeh-ngakehake sapa man minas sholati saking maca sholawat alayya ing atase ingsun khayati dalam uripe man amara mongko perintah sapa Allah jami'a makhlukati sekabehane makhluk Allah ayastaghfiru ing yen nyuwunake ngapura sapa jami'a makhlukat lahu maring man ba'da mauti dalam sause mati man. Kanjeng Nabi dawuh wong-wong sing padha sregep maca selawat kuwi lek wis mati, nah mati ya pokoke urip pokoke. Lek wis mati akan dimintakan ngapura dosane oleh semua makhluk termasuk malaikat. Ora top angin. Pun iku nomor 3. Nomor sekawan. Wa qala ndika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aksiru ngekeh-ngekehno sapa sira kabeh minas sholati saking maca sholawat alayya ing atase ingsun Kanjeng Nabi wa innaha kronos tuhune mongko tuhune sholawat iku nur
nurun dadi nur madangi bil qabri ing dalam kuburan wa nurun lan dadi penunjuk dadi penuntun ala sirati ing atase nguwat siratal mustaqim wa nurun lan dadi cahaya bil jannati ing dalam swarga. Jadi sholawat itu kata Rasulullah akan membuat kubur yang gelapnya bukan main itu jadi terang, yang suwe bukan main itu akan menjadi adem, ya, yang suasana sangat mencekam dan menakutkan itu menjadi suasana yang amat menyenangkan. Itu dawuh Kanjeng Nabi bahwa sholawat itu bisa menjadi nur dalam kubur. Nur dalam kubur itu bisa menerangi, bisa juga menerangi, menghilangkan sumpah, ya, menghilangkan rasa takut. Nah, itu sholawat kata Rasulullah. Yang kedua, wa nurun fi al-sirat. Ketika nanti kita harus lewat siratal mustaqim, maka sholawat akan nuntun kita, supaya orang guling. Dan yang ketiga, wa nurun fil jannah, ya, maka di surga nanti orang-orang itu banyak yang wajahnya bercahaya. Siapa itu? Orang-orang yang di dunia banyak sekali baca sholawat. Ini hadis keempat. Hadis kelima, aksiru orang niko Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iksiru ngekehno sira kabeh minas sholati saking maca sholawat alayya. Wa innaha mongkostune sholawat iku tubiru bisa nyirep mateni meredam apa sholawat global jabar ing gembune Allah kang murkuasesa wa tuhinu lan ngapesaken apa sholawat kaya syaitan ing rekayasane setan. Masyaallah, Tuhan itu bisa marah. Memang Tuhan itu Rahman dan Rahim, tapi Tuhan bisa marah. Ketika apa? Ketika larangannya Allah banyak dilanggar oleh manusia. Ketika maksiat merajalela, ketika munkarat merajalela, ketika manusia nggak malu-malu lagi untuk menjalankan zina dan lain sebagainya, Tuhan marah. Jadi bisa jadi corona yang sekarang itu karena Tuhan marah. Kenapa Tuhan marah? Ya kita tahu kan, bagaimana uripe menungso di zaman akhir wis ora duwe isin nglakoni maksiat, malah bangga nglakoni maksiat. Nah, itu menghadirkan marah Tuhan. Tapi semarah-marahnya Allah masih lebih besar rahmat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang dikosok Ibnu Syekh Ibnu Jauzi fil Bustan ing dalam kitab Al Bustan. Wa idza kana mengkane ono opal majlis alladzi la yusalkan ora di wacaake sholawat apa bi majlis. Wa idza kana yakunu mongko ana apa majlis ngeten asale ana hadis marfu sing di dawuhe sahabat uni hadis majalah saqumun fatafarraqu ala ghairi sholati ala nabi illa farraqu ala antana min jibati khimari. Hadise marfu.
ketika ada majelis, majelis tahlil, majelis ilmu, majelis apa saja, buyar tanpa baca sholawat, maka itu baunya lebih meracim daripada batangnya khimar. Itu dawuh sahabat. Terus kalau Imam Jauzi ditafsiri, ini tafsirnya idza kana majlisul ladzi la yusalla fihi yakunu bihadhil halah, ya suwali mafhum mukhalafah dari Imam Jauzi fala ghurwa ayyatafarraqal musalluna alaihi min majlisihim ala ad-iyaba min khazanatil atar. Mafhum mukhalafah ketika ada majlis yang diakhiri dengan sholawat, maka harum baunya majlis itu. Tentu awake dhewe ora mencium, yang mencium malaikat, yang mencium kekasih-kekasih Allah, para aulia. Maka majlis yang diakhiri dengan sholawat itu akan lebih harum daripada minyak kasturi. Karena apa? Wadhalik karena li'annahu sallallahu alaihi wasallam kana athiyabat thayyibin wa taharat tahirin. Karena Kanjeng Nabi Muhammad wong sing ambune selalu wangi tanpa parfum pun Kanjeng Nabi itu harum sekali. Nah, oleh karena itu mafhum mukhalafah dari hadis marfu tadi adalah bahwa setiap majelis yang diakhiri dengan sholawat itu akan harum baunya di mata malaikat, di mata para aulia, dan di mata kekasih-kekasih Allah. Begitu. Oke. Ampun. Sekarang selanjutnya di bawah itu nomor 2 dari bawah. Fa fawaidu sholati ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Sekarang faedahnya. Tadi itu keutamaannya. Fa fawaidu sholati mongko utai faedah maca sholawat ala nabiyyi ngatasi Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikula ora bisa dihitung, banyak sekali kegunaan sholawat itu. Minha iku setengah saking fawaid anha utawi setuhune sholawat iku tajlu madangaken apa sholawat al-qalba ing ati minadul mati saking peteng. Atau nggih. Jadi faedah sholawat niku nomor 1 antara lain ya madangne ati. Ati sing padang kuwi tak omongi. Ati lek padang. Iki belajar ngelmu iki gampang. Iki belajar ngelmu gampang. Jadi nek awakmu pengen ngaji, pengen sekolah, pengen ngelmu sing dibutuh karo atine karo Allah maca sholawat. Sholawat itu ana sing jenenge Nuril Anwar. Ya, wa miftahi babil jasa. Itu madangne ati. Sholawat padang ati. Allahumma sholli ala Nuril Anwar wa tiryaqil akhyar wa miftahi babil biasa dan seterusnya. Nah itu 1. Wong lek padang atine ngibadah enteng, nglakoni kebagusan enteng. Jadi wong-wong sing angel belajar kuwi lek pengen gampang sing yang maca sholawat. Karena apa? Annaha tajlu qalba minal dhulmah, terutama padane iman, hilang petenge kufur. Yang selanjutnya yang kedua wataku musababan lil usuli.
Oh, waktu ini anis syaikhin ya. Bisa nyugih nih. Ketika anis syaikhi saking saking umur tua. Orang ini kalau makin lama kan makin tua. Tapi kalau baca sholawatnya banyak, maka tua pun akan dicukupi oleh Allah. Ngono karepe. Wa takunu sababan lil wusul. Sholawat itu faedah yang ketiga dari sebab iso wusul maring Allah. Wusul iki maknane tumeka, iso weruh makrifat. Wusul iki iso tumeka maring ridane Allah. Ya, iso parek maring Allah. Itu wusul namanya. Jadi sholawat kuwi iso nyebabne dadi pareke kawula maring Allah. Itu yang ketiga. Yang keempat, wa tuksirur rizqa. Wa anha wa tuksiru lan ngeke-ngekake apa sholawat rizqa ing rezeki. Pengen rezekine lancar, pengen cukup uripe, sing akeh maca sholawat karena faedah dunia wong aksara kang ngake-ngake iman hasing sholawat iku haroma ngaromake sapa Allah Gusti Allah jasad ing jasad iman alan nar ing atase neraka. Besok nang neraka ora bakal kobong, senajan cempengan neraka ora bakal kobong. Wadah. Kama kala kaya oleh dawuh sapa Nabi Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gawe kanjeng Nabi ngene atani mus teko ing ingsun sapa Jibril malaikat Jibril bi bisyaratin kelawan gawa bebungah miyakini kang ora tau teko Jibril ingsun bimisliha kelawan padane bisyarah kotu sama sekali. Ya, Jibril ini kabar amat menggembirakan sesuatu yang tidak pernah diberikan kepada saya. Terus apa itu? Ulang diko sapa Jibril. Kemudian Jibril ini man utawi sapa iku sallallahu mendungaake rahmat sapa man. Maca selawat karepe alaika ing atase sira min ummatika saking umat ira. Lek umatmu ndongake selawat kowe marrotan kelawan ambalan wahidatan kang sepisan. Ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ping pisan ae. Ya. Maka sholam ko paring rahmat. Sholam ko paring lek disandarne maring Allah iku maknane paring. Lek disandarne yang liyane Allah lafaz sholat iku ndongakne rahmat. Sholam ko paring rahmat sapa Allah Gusti Allah alaihi ngatasi man biya sebab marratan wahidah asron ing 10 rahmat. Masyaallah. Jibril dawuh yang Kanjeng Nabi umat sampeyan itu menawi macaaken sholawat dhateng panjenengan sekali kemawon maka sallallahu alaihi asra yang itu diparingi rahmat 10 kali Allah Ta'ala. Ngojo nek wong lek Kanjeng Nabi diunekne uga miblas ya ojo. Dadi lek Kanjeng Nabi diunekne ya kudu muni awake dhewe. Ben padha-padha entuk rahmate Gusti Allah. Ngono lho ya. Cuma meneng ae. Wong lek muni Kanjeng Nabi Muhammad ora jawab dengan sholawat itu wong bakhil. Itu satu. Yang kedua kata Jibril, waman utawi sapa iku sholalamun maca sholawat ndongaake rahmat sapa man alaika ing atase sira alfan kelawan ping mi'atan kelawan ping 100 waman sholla alaika asron ya
Waman utawi sopone wa inshallah lamun dungaake rahmat man alaika ing atas sira Muhammad asron kelawan ambal 10 kali sholla mongko paring rahmat sapa Allah Gusti Allah alaihi ngatasi man biha sebab asron mi'atan ing 100 rahmat ngoten nggih. Selanjutnya waman utawi sapa iku sholla lamun dungaake rahmat sapa man alaika ing atase sira mi'atan kelawan ambal ing 100 sholla mongko paring rahmat sapa Allah alaihi ngatasi man biha sebab atan alfan ing 1000 rahmat. Waman utawi sapa iku sholla mendungaake rahmat sapa man alaika ing atase sira alfan ing 1000 kharoma mongko ngaramaken sapa Allah Gusti Allah ngaramaken jasadahu ing jasade man alan nari ngatasé neraka. Jadi faedah yang kelima apa? Nekakne rahmate Gusti Allah. Mau kan diomongin dong. Faedah yang pertama madane ati. Kedua wis kuwek dicukupi karo Allah. Yang ketiga narik rezeki dan lain-lain. Dan sekarang yang terakhir apa namanya itu nekakne rahmate Allah. Rahmat kawan ditekakne rahmat macam-macam ya, bisa dilindungi Allah itu rahmat, bisa dicintai Allah itu rahmat, bisa dicukupi rezeki oleh Allah itu rahmat, bisa didadekne wong sing enteng nglakoni kebagusan itu rahmat. Dan banyak sekali termasuk dilindungi oleh Allah itu rahmat. Dawe Jibril ya, jadi kanjeng Nabi tidak pernah Jibril itu memberi kabar gembira seperti sekarang. Karena apa? Karena menyangkut umat, senengnya kanjeng Nabi menyangkut umat di kanjeng Nabi. Apa itu? Kanjeng Nabi kata Jibril, lek umat jenengan maca sholawat sepisan, maka Allah paring rahmat 10 kali teng umat jenengan. Nah, ini nyangkut umat toh. Ketika sesuatu memberi manfaat pada umat, bukan main bunga kanjeng Nabi. Menawi maca sholawat teng jenengan ping sedoso, umat jenengan angsal 100 rahmati Allah dan seterusnya. Nah, menawi ping 1000 apa ning bendina haramallahu jasadahu ala niron, gak bakal obong bendina. Itu pentingnya sholawat. Maka Kiai Mahfuz itu, Kiai Mahfuz Lirboyo itu ngijazai dia santri-santri. Ya, kon maca sholawat sing paling enteng mawon. Itu sholawat Nabi Adam sallallahu alaihi Muhammad ping 100 mawon setiap hari. Kowe kabeh santri-santri tambah Kiai Mahfuz. Besok dadi wong sing dicukupi rezeki karo Allah. Mergo rahmati Allah. Seperti itu. Mau Kiai Mahfuz niku lajeng bangun-bangun apa mawon. Termasuk jauhi santri-santri sing bangun rumah, bangun masjid, bangun apa wae. Nek pengen lancar dan gaji ora sampai mandek masjid ini dibacani sholawat ping 100. Lek sak masjid iki wong 100 berarti 100 ping 100. Lek sak masjid iki wong 1000 berarti wis 100.000 dibayar. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Diwaca dhewe kene, karo keluargane kene, karo santri kene, karo jamaah kene. Makin banyak yang baca, makin banyak jumlahnya, dan berarti makin banyak rahmat Gusti Allah. Oh, niku faedah. Yang ketiga, akhlak. Akhlak iki maca sholawat.
ngoten nggih. Di ana akhlake ora syukur ae. Selawat yang numpak truk karo jogetan. Ana itu kaya riyo ora jereke takbiran, selawatan, numpak truk karo jogetan. Ya Allah. Itu kadang-kadang ana jaranan ya. Jarane sing joget karo sing nyanyi lak ngono ta. Nah, sing nyanyi maca selawat. Nek ngarani jaranan yang update jaranan modern. Nyanyiane adalah nyanyian selawat. Selawat kok dijogetan. Mula diwe dasar oleh Kiai Mu'adz Musonef dengan kalimat wayam bagi. Seyogianya wayam bagi lan sayukjoni saksi kediri wong suci ida sholat tekrani maca akan sholawat sopo saksi alaihi kanjeng Nabi sallallahu salam apa sing jambali ayakuna yen ana sapa saksi iku bi akmalil khalati kelawan sampurnane tingkah sing apik akhlake nggih maca selawat iki penting duwane kanjeng Nabi tapi akhlake dijogo nggih piye carane mutatahhirun khale suci saking hadas satu mutawaddian tur wudu tiga mustaqbil kiblat tur madhep kiblat 4. Mutafakirun fi dhatihi saniyah. Mutafakirun tur kare mikir-mikir fi dhatihi dan dhate awake kanjeng Nabi as-saniyati kang luhur li ajli bulughil nawali wal umniyah. Krana arah tumekane peparing ben diparingi Allah wal umniyati lan cita-cita. Pengen cita-citanya kecapai keturutan untuk peparingi Gusti Allah le arep maca selawat siji mutatahhirun suci sangka hadas mutawaddian madhep kiblat yang keempat mikir tenanan pikirane konsentrasi tentang kebagusane kanjeng Nabi. Nomor 5 wa ayyurattilal khufa lan yento Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad pamane itu genane huruf-huruf bagi aja saenak-enake kan. Nomor 6 wa alla yu'ajjila fil kalimat wa alla yu'ajjila aja kesusu dan yang ora agi-agi sapa sakhs fil kalimat ing dalam pira-pira kalimat sholawat kama kala kaya oleh dawuh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh ngene ida sholaitu ketrane ndongaake sira kabeh alayya ing atase ingsun fa ahsinus sholata alayya wa ahsinu mongko bagusana sira api ana lek maca sholawat harokate, hurufe, makhroje, akhlake as-sholata ing dungaake rahmat alayya ing atase ingsun jalan fa'inakum kronos tuhune sira kabeh kelata guna ora weruh sira laya galik menawa sholawat iki rodudin kirimake dikirimne apa sholawat alayya ing atase ingsun jadi munine Allahumma sholli ala Muhammad yang Indonesia dikirimnya yang Madinah orang karo malaikat. Bisa jadi itu. Nah, kamu tidak tahu. Kata Nabi ngono. Api ono lan sholawat barang aku. Karena apa? Karena sholawatku dikirimne alayya. Fakulu moko ngucap sira kabeh. Allahumma ja'al sholawatika wa barakatika ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa khatamin nabiyyin Sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika imamil khair
wa qaidil khair wa rasulir rahmah sak pitulute. Nggih. Niku akhlak. Jadi ada 3 catatan. Yang pertama tentang fadhilatus sholawat. Ya dong. Yang kedua tentang fawaidus sholawat. Yang ketiga tentang akhlaknya orang baca sholawat. Yang pada kesimpulannya, siapa saja yang ingin selalu mendapat rahmat Gusti Allah dalam bentuk apa saja, jangan lupa setiap hari selalu baca sholawat minimal sepisan. Ketika kita baca sholawat sepisan, Allah paring rahmat 10. Ketika 10, Allah paring 100. Ketika 100, Allah paring rahmat 1000. Ketika kita baca 1000, terakhir gak bakal jadi ahli neraka. Coba. Tapi ya tapi sing ikhlas ya, sing konsentrasi ojo itu tangan. Sekarang kita akan bicara soal siapa yang disolawati tadi kan ada 4 ya. Ada 4 yang disolawati itu ada 4. Summa sholat wa'ala rasulil mustafa. Yang kedua wal ali dan sahabat dan keluarga. Yang ketiga wasohbi sahabat dan yang keempat watubain orang-orang yang mengikuti sahabat. Siapakah ali itu? Nah, sekarang keluarga. Keluarga Kanjeng Nabi niku sinten? Tengeri coba dilihat itu wal ali ayis sholatu alal ali. Keluarga itu siapa? Tengeri disebutaken ngeten. Waqtalahu fi tafsirihim ala aujuhi. Waqtalahu lan padha beda pendapat sapa ulama fi tafsirihim dalam penjelasannya ali keluargane Kanjeng Nabi ku sapa ngono karepe. Ala aujuhi ning atase pira wajah. Sekarang pertama waqala mengkodawu sapa Asy-Syafi'i Imam Syafi'i wal jumhuran mayoritas para ulama dawuh ini hum mu'minu bani Hasyimin wa bani Muttalib. Hum utawi ali keluargane Nabi iku mukminu bani Hasyimin wong-wong mukmine anak keturunane Raden Hasyim wa bani Muttalib lan anak keturunane Abdul Muttalib. Abdul Muttalib baik Kanjeng Nabi. Menurut Imam Syafi'i ini yang pertama. Sing diarani keluargane Kanjeng Nabi ku sapa? Menurut Imam Syafi'i dan mayoritas para ulama adalah keturunan Bani Hasyim. Bani Hasyim ini dari ibunya Kanjeng Nabi, ya. Dan keturunan Bani Muttalib. Bani Muttalib itu keturunan Abdullah, bapaknya Kanjeng Nabi. Jadi ke atas keturunan siapa saja yang menjadi keturunan daripada bapaknya Kanjeng Nabi dan ibu Kanjeng Nabi asal iman, asal beriman. Mukminu Bani Hasyim, wa mukminu Bani Muttalib itu keluarga Kanjeng Nabi. Nek gak iman ora. Jahal ya Bani Muttalib tapi gak iman. Ya. Abu Lahab itu pamane Kanjeng Nabi. Keturunan Bani Muttalib tapi gak iman, gak iso. Ya. Jadi sholawatnya keluarga itu akan nyampe kalau mereka itu iman. Mereka itu iman. Siapa itu? Menurut jumhur ulama Imam Syafi'i, ya orang-orang yang punya nasab dari kakeknya Kanjeng Nabi, dari bapak atau dari ibu. Syaratnya harus iman. Belum yang itu
mulai dari entuk ganjarannya amal itu syaratnya kudu iman. Orang iman orang itu ganjaran. Berapapun memberi sedekah, berapapun memberi derma, tapi kalau tidak iman kepada Allah, betul tidak iman. Begitu juga kita kirim doa, kita kirimkan ganjarannya sedekah kepada orang mati. Kalau orang yang dikirimi itu iman, nyampe. Tapi kalau tidak iman, tidak nyampe. Sama dengan sholawat kepada keluarga Nabi. Keluarga Nabi itu ada yang iman, ada yang tidak iman. Sholawat itu akan nyampe kepada ahli keluarga Nabi kalau iman. Kalau nggak iman, ya enggak. Itu pertama. Menurut Imam Syafi'i yang dimaksud dengan ali wa alihi adalah keturunan Bani Hashim atau Bani Muttalib. Artinya dari arah ibu dan bapak Kanjeng Nabi. Sekarang yang kedua, wakilan menurut pendapat lain, auladu Fatimah radhiyallahu anha yurui biro-biro keturunane Siti Fatimah. Keturunan Siti Fatimah itu banyak banget. Sampai teko dadi wali songo teko Indonesia, sampai jadi kiai-kiai, ya kiai-kiai Indonesia ini kalau diurut ke atas mesti ada keturunan dari Siti Fatimah. Jadi ketika kita membaca itu lebih luas lagi. Dan menurut yang kedua ini lebih luas. Keluarga Nabi itu bukan hanya keturunan Bani Hashim dan Muttalib, ya, tetapi keturunan Fatimah, ya, dua anak loro, Said Hasan karo Said Husain. Said Hasan punya anak, Said Husain punya anak, dua sampai dua di wong pirang-pirang, ya, berarti Imam Hanafi, berarti Imam Maliki, berarti Imam Syafi'i, berarti Imam Hambali, dan banyak sekali sampai wali-wali Songo Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, sampai wali-wali sing ada di seluruh dunia. Bahkan kalau di Indonesia ini banyak kiai-kiai di Indonesia ini yang keturunan daripada Fatimah. Ya diunggah nih ngono bisa oke sing keturunannya Fatimah. Nah ini penting nasab ya penting. Mau biar nasab ya penting. Nasab yang mengapi itu diunggah itu kan. Nah itu keturunan Fatimah itu menawi diwacane sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad niku ketularan apa kerembesan kiai-kiai kerembesan, wali-wali kerembesan, a'immatul madahib kerembesan, ya, karena memang darahnya itu. Kalau menurut pendapat yang kedua, yang ketiga lebih luas lagi, bukan hanya secara fisik ada darah dari Siti Fatimah dari Kanjeng Nabi, tetapi wakila kullu mukminin taqiyyin, setiap orang yang manut karo Allah itu keluargane Kanjeng Nabi. Wakila jindawa sawfa kullu mukmin ay'alu kullu mukminin taqiyyin, setiap orang mukmin taqiyyin kan takwa kepada Allah. Seperti yang itu takwa kepada Allah menjadi keluarga Nabi. Wakilan tindawa yang paling luas nih, jami'u umatil ijabah, yaitu sekabehane umat kang nyembadani apa dakwahe Kanjeng Nabi, wong-wong sing padha mengikuti, jadi ora para ulama saja, ora para wali saja, umatul ijabah. Sapa orang mukmin yang mengikuti ajaran Nabi itu termasuk keluarga Nabi.
Maka nggih walladzi ikhtarahu ba'dul ta'khiri annahu la yutlaqu qawlu fihi bal yufassaru fi kulli maqamin bima yunasibuhu. Wa fi qawlihi Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad alladzina adhabat anhum rijsa wa yufassaru bi ahli baitihi. Jadi orang ayat sini ada keluarga Kanjeng Nabi wong-wong sing disuceni karo Gusti Allah. Wa yutahhiruhum tathira. Niki yang dimaksud adalah ahli bait. Menurut ulama mutaakhirin. Jadi keluarganya Kanjeng Nabi dari keturunan Fatimah ya. Ketika dikatakan apa katanya mayutahhiruhum tathira ya. Yang disuceni oleh Allah itu arti ahli bait. Ahli bait pun ya juga tidak semua karena keturunan Kanjeng Nabi ya enak juga sing ora manut aturan Kanjeng Nabi. Akhlaki dan sebagainya orang cocok. Jadi begitulah luasnya pengertian ahli. Kalau sahabat sekarang gimana? Yang ketiga sahabat. Sahabat itu setiap orang yang hidup bersama Kanjeng Nabi. Ya, jadi harus bareng karo Kanjeng Nabi, sezaman dengan Kanjeng Nabi dan iman kepada Kanjeng Nabi. Itu sahabat. Sahabat maknanya konco. Konco maknanya sebuah wong sing ngancani Kanjeng Nabi, orang yang menemani Kanjeng Nabi dalam iman. Jadi hidupnya ke zaman Kanjeng Nabi, ketika Kanjeng Nabi ada, dia ada. Tapi iman. Sebab ada orang yang hidup zaman Kanjeng Nabi tapi enggak iman. Abu Jahal hidup bareng Kanjeng Nabi, Abu Sufyan hidup Kanjeng Nabi. Ya, Ikrimah bukan Ikrimah. Walid bin Mughirah juga hidup zaman Kanjeng Nabi, ya. Abu Lahab juga hidup bareng Kanjeng Nabi. Atabah juga hidup bareng Nabi, tapi enggak iman, bukan sahabat. Sahabat artinya orang-orang yang hidup sezaman dengan Kanjeng Nabi dan beriman kepada Kanjeng Nabi. Kalau watuba'in pengikut-pengikut. Siapa pengikut itu? Ya orang-orang yang menjadi murid-murid daripada sahabat. Orang-orang yang menjadi murid-murid dari sahabat itu namanya tabi'in. Nanti yang kelima ada wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Pengikut-pengikut tabi'in. Yang ada 5 nih. Satu Kanjeng Nabi, medune yang ini itu wargane, ketiga itu sahabat, yang keempat itu pengikut sahabat namanya tabi'in, dan yang kelima wa tabi'in, orang-orang yang menjadi murid-murid daripada tabi'in. Itu 5 kelompok ini disebut dengan as-sabiqun al-awwalun. Orang-orang dahulu yang hebat-hebat, yang karya ilmiahnya juga besar-besar, yang rembesan ilmunya itu cara banyu cek bening banget. Banyu lek kondur kan bening, kok iso ora butek kata. Nah itu wis letek bisa latih butek. Nah itu disolawati. Jadi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika
الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته في كل يوم من الأحوال المتعام يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم صلى الله ربنا على نور المؤمنين أحمد المصطفى سيد المرسلين